hindi dagdag pasanin. Magandang araw, si Dingdong Dantes po ito. Binaha ba ang bahay mo? May simple checklist ako para sa'yo. Una, check your outlets. Tignan kung walang cable na basa o nakababad sa baha bago buksan ang main switch. Pangalawa, check your surroundings. I-check kung may mga naipong tubig sa mga paso o gulong o iba pang maaaring bahayan ng lamok para maiwasan naman ang pagkalat ng dengue. And last but definitely not the least, i-check ang sarili at ang pamilya. Kumonsulta sa health center o sa inyong doktor kung may nararamdamang sakit. Check, check, check! Ingat always, mga kababayan. Hashtag Panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipinas. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan, and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Pan-Wednesday nga edition, February 18, 2026, and kapartner niyo hi Ate Daisy. Yana nga mga oras nga diton ka alas 6. Uy, naurhi man kita. Naurhi an aton pasok ha aton program. So, malipayon nga pagkaharampang. And I hope magiging kapartner namon kamo ngada naman hiton ka alas 6. Naparungan kita hin kuryente didi ha aton istasyon. Kanan ano daw la adto, Sir Isamelco? Ala, kulawan ta, kulawan ta, kanan ano adto. Hi Ate Sok man atan may-ada maaram. Okay, ani, kanan emergency power interruption adto. I guess na-mention adto ni Ate Sok kanina han iya programa nga Kasugbong ha Kahanginan. So, naapektuhan kami hadton gin-ayad nga linya hadton kuryente didi ha syudad hiton Borongan. Kanina han alas 4:30, nagkaada hin emergency power interruption an Eastern Samar Electric Cooperative kay may-ada nira gintuhay nga cut jumper. Ano, nautod nga jumper hin fuse ha cut out located ha Barangay Rawis, located ha Rawis, Barangay Alang-alang, didi ha syudad hiton Borongan. So, adto naapektuhan hiton nga haros 30 minutos nga power interruption. Amo adton Barangay Cabong nga diha poblasyon hiton Borongan, diin nahimumutang iton aton istasyon. Pagkatapos, ay, adi ngani, Barangay Alang-alang daman, ngadto Baybay Boulevard, Borongan, ngadto pa tubtob ha Barangay Casuroy, San Julian. So, welcome back! An aton kuryente, maupay na la kay 30 minutes la, no? Pag-fix la, pag-ayad la hadto nautod nga jumper hin fuse cut out. Technical, ano? Basta may-ada la nautod dida hadton linya hiton aton naman kuryente, nasiring aton Isamelco. Nag-abiso gad hira, ano? Nag-abiso hira prior hadton pagparong para diri kita umili. So, dara kay nahimumutang man kita dida hadton area nga ginparungan, nawara kami ha kahanginan, ano? Kay nakadepende talaga kita, no, hiton operation hiton aton istasyon, DYES, Radyo Pilipinas, Borongan, nakadepende hiton kuryente tikang ha Eastern Samar Electric Cooperative. Pero thank you, Isamelco, kasi nakabalik talaga after 30 minutes, ano? Or almost after 30 minutes. Ngayon, maupay na la kay antes magab-i, ano, ginhimo adton nasabi nga power interruption para yana naman, dire-diretso na adton aton panginahanglan kasi iton kuryente. Labi na yana nga temprano pa. Iton nagagab-i ba, no? Sige, magandang afternoon hiton aton mga kapartner this early. Hin-o iton mga aada na ha linya, hin-o iton nakasulod ha dance floor, yana nga mga oras. Aadi hi Ate Merna Manggupit, watching in Hong Kong. Thank you. And kung hi Fatchoy la gihapon, Happy New Year. Pero kakulop hira aton selebrasyon, ano? Kakulop aton ira pinaka-busy nga adlaw aton mga overseas Filipinos didto naman ha Hong Kong. I guess pati iton China, no? Sige, hi kami didi, di kami makarelate. Kay siring man kanan mga gudti man kuno iton it mata, kanan mga singkit it mata nga selebrasyon. Para kuno hiton mga Pilipino, paghulat kuno hiton selebrasyon hiton buhol. Kay ano, di ba, adto it mago nga dagko it mata. Ura-ura man hi Mister Joy Comida. Alright, thank you, Ate Merna, for watching, for joining. Giovanni Baraka is saying, "Gandang afternoon." Pati na hi Regina Bagaporo Olesco, thank you for watching. Tikang pa gud ha Bulacan. Maupay nga kulop ha iyo, ano? Kumusta daw la iton iyo panahon dida? Didi naman ha aton ha probinsya hiton Eastern Samar, so far, so good. Baga na hin kanan summer adton. Panahon didi ha aton. Although, iton ngani nga may-ada mga talagudti dida nga mga pag-uran, no? Pero ano daw la didi aton masunod pa nga mga oras? Sige daw, kulawan ta from DOST PAGASA. Ano iton weather system nga nakakaapekto? Uy, kay ano nga apektado kita iton nga shear line? Ibig sabihin, bumaba na naman. Bumaba na naman si Amihan. So, it aadi ha Mindanao, probably, asya iton, o, pati ngani iton Mindanao, affected naman hira iton shear line. So, diri ngay-an kita magbubunyi. Patikim la ngay-an adton aton naeksperyensyahan nga mga maupay nga panahon today, pero may-ada nasiring didi, ha? Iton Eastern Samar, iton Leyte, Southern Leyte, Bohol, iton BARMM, Soccsksargen, Northern Mindanao, Davao Region, ngan hin Caraga Region, asya iton apektado hiton shear line nga may-ada madampog nga kalangitan at sarang iton mga pag-uran ngan may-ada pagdalugdog. So, posible na naman, ura-ura, tipasamir na ngani. Pero kasi pag nababa siya, nababa iton Amihan, ano? Yun. Nahingangan hiya aton iton shear line kay duduha man la iton yana it weather system nga prominente. Pero dida iton ira ginkakasuangan. Dida iton ira pinaka-boundary, asya iton shear line, asya iton may-ada mga area hiton nga natatamaan, asya iton may-ada mga pag-uran talaga. Sige, the rest of Mindanao, yun, affected hiton shear line, samtang Metro Manila, nabibilin nga parte hiton Visayas in mataghom la hira didto, ano, tala iton pagdampog, ngada hin madampog, tapos talagudti la nga mga pag-uran, probably mga kuan la iton hiya, mga tarahiti. So, Metro Manila, the rest of Visayas, upod na iton dida iton Cebu, ano, and nabibilin nga parte hiton Luzon, apektado hiton Amihan. Hala, iton aton kadagatan. Sana makapanagat na iton amon didi fisherfolks didi ha aton. Para naman bumaro-barato iton isda didi ha syudad hiton Borongan. Kalawan ta daw, eastern section of the country. Moderate to strong. Hala, mabalod. Moderate to rough. 1.5 meters to 3.4 meters iton balod. Dinhi dapit ha aton, pati na didto ha Luzon. Nabibilin naman nga parte hiton Pilipinas, nga sakop hiton kadagatan, slight to moderate, ngada hin 2.5. Pero aadi kita hiton ngada hiton 3.4 meters nga balod. So, kon diri mailob aton imo sakayan, ayaw la anay kadto, ha? Ayaw la anay kadto ha dagat, ah. So, yun. Siring pa naton, ha, kanina. An aton dida mga listeners nga tigda nawara kami didi ha kahanginan. Pagkatapos hikamo dida may-ada kuryente, hikami didi adton naparungan area, tikang didi ha kuan, poblasyon hiton Borongan, ngadto dapit ha may-ada San Julian nga area, no? Pero 30 minutos la adto. Alright, Isagani Lapada. Maupay nga kulop, Ma'am Daisy. Alright, magandang afternoon. Thank you for joining. Thank you ton paki-partner ha aton. Ngan dara kay 35 minutos na nakalabay ha alas 5 ha kulop, diri ta liwat palalampason iton aton program nga diri naton magre-greet ano iton aton mga celebrants hini nga adlaw. Happy birthday hiton aton dida mga friends. Bobby, Kuya Bobby, happy birthday. Kuya Jesus, happy birthday. North Star Construction, happy birthday. Wow, hi Ate Maurita Valira. Iton avid viewer iton aton program, Ate Maurita Valira. Anhi la ini ha syudad hiton Borongan. Nasingadi pa iton hiya ha aton. Para la mahibaro hiya hiton pag-watch online hiton mga programa hit Radyo Pilipinas Borongan. And by the way, para hiton aton dida mga kasangkayan, ano, kon gusto niyo magin radyo daman nga bation kami, tikang hiton sign on ngada hiton ka-sign off, download na la hiton PBS receiver. Mabati kamo, magigin Radyo Wow. Sige, sige. Good luck, good luck. And thank you, thank you han aton mga immersion students. Kara Vince Discaya, Josh, last day nira yana. I hope damo-damo na adto nira nahibaroan didi ha Radyo Pilipinas Borongan. An aton mga immersion students ha Eastern Samar National Comprehensive High School, ngan yana sinasaliwnan naman hin mga taga Eastern Samar State University. Communication students. Asya liwat iton iyo nababatian nga bag-o nga mga boses. Oo, kay permanente naman lahi kami. Iton agsob niyo hibatian. San Juan Diana Rose, happy birthday. And Ma'am Sarina Eloisa Limbawan. Yan iton executive officer hiton GSP, Eastern Samar, ano? Girl Scout executive. Ma'am Sarina Eloisa Limbawan, happy birthday. Siyempre, para gihapon hiton aton nagsasalin-urog hiton ira kaadlawan yana nga aton na mga kapartner, bisan pa ha kuan, bisan pa ha online, ngan ha radyo, malipayon nga kumpleanyo. Hala, sakto, ano, sakto. Ash Wednesday. Oh, nasulod na kita hiton Kwaresma, no? Roxy Lalosa, thank you for joining. And also, ngada naman kan Jonas Magno. Ay! Aton dati nga guard Dada Leonor, thank you for joining. Happy birthday kan Padi Noel. Belated nga lang, ano? Yes, hin-o pa ba iton nakasulod yana ha aton dance floor? Aada hi Lizelle Ronda. Hi, Lizelle. Thank you for joining. Thank you, pakig-partner. And where are you man? Jennifer Golmatico. Ate, shout out tikang ha Borongan City, Eastern Samar. Parit gararayo, eh. Aadi la balitaw hi Jen ha, ano, Can-abong. No? Diharani ila didi ha istasyon. Tony Ipay. Ate, pa-greet la sa anak. Aw, imo anak, happy birthday, Abigail. Happy, happy birthday tikang kan imo papa. Abigail Yapi. Ikapira daw la nga birthday yana, Tony, hiton imo anak? Hiton imo dalagingding. Sige, happy, happy birthday. Nauna na an birthday song para gihapon nato ha imo, Abigail. And Lizelle Ronda, upay nga kulop ngada ha Dapdap, Dolores. Ay, mga taga Dapdap, labi na kan Lizelle. Thank you gihapon for joining. Maika Isorena, maupay nga kulop. Shout out dida ha Barangay Tawagan, Oras, kan Inting, Vivian, kan Bibi, kan Titit, akon mga kabugtoan, more power, watching from Caloocan. Nga na-mention mo na la yung kuan, na-mention mo na la yung Barangay Tawagan, Oras. Sige, maupay nga kulop hiton mga kapamilya dida ni Maika Esorena. May-ada balita, di ba, nagsasarang yung impormasyon didto naman ha Oras nga may-ada daw natikasan nga branch hiton Crispy King. May-ada kasi nag-report ngadto, empleyado haton nasabing establisimento, nga daw gintikasan aton nasabi nga tindahan. Baa kay ginpailarom hin interogasyon. Mahugot nga interogasyon hadton mga awtoridad ginawas. Baa, waray man adto kamatuoran. Waray resibo. No, balitaw, waray nahitabo, no? Ginklaro iton han Oras Municipal Police Station, pinaagi hadton ira Chief of Police, Lieutenant, bag-o pa la pa naman dida. Ryan Naro. Aton palit iginkita han hadi. Bag-o pa la nga napuruko, tapos may-ada kuno robbery incident nga nahi-report. Baka ira ginsusi aton imbestigasyon, only to find out may-ada la problema aton empleyado. Nagkakaproblema pinansyal. Dida hadton iya gintratrabahoan nga establishmento. So, nag-report hiya nga daw gin-hold up. Ta kay waray man ngay-an, ano, nahisabtan hadton aton mga otoridad. Kasi pagsugad hiton ngani, magde-declare ngani, ano, magre-report iton usa nga, kon taloy, biktima, pagpipinakianahan ka man ta talaga hiton mga otoridad. Ngan hisasabutan ka talaga kon nagbibinuwa ka. Ano? So, asya iton nga nasiring adton Oras MPS, mamingaw iton Oras. No, waray insidente hin robbery o panikas nga nahitabo, ano? Hinimo-himo la ngay-an kay may-ada problema, no? Problema pinansyal. Kay diri iton pwede, ano? So, makarit naman talaga aton mga otoridad nga nag-imbestigar, ano, para masabtan nga diri ngay-an tinuod an report. Paano kuno iton, ate, basta may-ada nira mga rason an aton mga otoridad nga dato nira ka-found out o mamindin nga waray talaga nahitabo, no? Nga panikas. Alright. Hi, igkasi ko mga taga-Oras, magandang afternoon. Jane Busa, happy listening, mga taga-barangay Tagaslian. Ngada hiton Busa family, Kalinaya family, watching from Bonifacio, Mandaluyong. Thank you for the heart, Jen. And Lizelle Ronda, happy birthday ha ak para buwas. Yes, Lizelle. Comment ka nga ha buwas. Kay para iton aton birthday song, pa usa hit papahinungdan hi ikaw, syempre, ano? So, asya iton duman an aton importante, ano, nga notisya. Diri pwede adton paghinimo-himo, ano, hiton mga istorya para kala masalbar dida hin sitwasyon. Inggisid na, happy Valentine's Day. Ano man, san-o ka mauli yana nga summer? Alumni homecoming. Or bisan gaano nga aktibidad. O bisan waray gad aktibidad, bakasyon gad man. Oo, ngan para naman dida haton aton viewers online. Iton aton naman mga programs, iton aton mga balita. Pwede liwat niyo makit-an, pamatian, online. Aada liwat, labot la hiton Radyo Pilipinas FB page. Pinaagi naman hiton TikTok, makikita niyo kami. Ngan makikita, mababatian naton aton mga balita. Pati ha YouTube. YouTube. No? Basta, i-follow la niyo ha TikTok, Radyo Pilipinas Borongan, and YouTube, Radyo Pilipinas Borongan gihapon. Ano? So, adi man ngani, ano, aton post han or ha sa pulis an ginsisri nga panhitabo hin panikas ha Crispy King Store ha Barangay Tawagan, Oras, ha naglabay nga Pebrero 16, kasangkelep nga adlaw, waray kamatuoran. Subay han mahugot nga imbestigasyon ngan han mga rumisponde nga kapulisan, hinsabtan nga an nasabi nga insidente in usa nga false report. Waray kamatuoran, no? Wara nahitabo nga panulis o pangawat hadto nasabi nga establishmento dida nasabi nga adlaw ngan oras. Ngan kasumpay hini, ginpapahinumdom hiton PNP hiton publiko ha, magin responsable ngan magsumat la hiton kamatuoran ha pagre-report hin bisan ano nga insidente. Oo nga naman, imagine, mahipapatik dida nga may-ada krimen nga nahitabo, waray ngay-an. Mahitatabo, mahipapatik nga may-ada krimen nga masamok o may-ada problema iton peace and order dida, diri naman tinuod, ano? Wow, nasiring hi Inge Sidna Durango. See you soon. Upaya dida. Wait kaya kaim. Okay. An aton oras, may-ada na kita 46 minutos an nakalabay han alas 5 ha kelep. Ngan ngadi na kita han aton mga pasayaw, pa-ballroom. An aton hin dadag-an, Cha-cha for all. Thank you for joining our Dogman Truckers. And magandang afternoon pa sayo liwat, Memoration family, ha Pagbabang nan San Julian. Tatay Ingo Hasulat, maupay nga kulop. Daniel Casper, maupay nga gab-i, ate. Daisy Lalosa Bilizar, kumpleto, ah. Thank you for joining. Merly Busante Busio is saying maupay nga kulop. Nasiring naman hi Noy Alota, "Sige, ma'am, masayaw kami didi." O nga naman, enjoy, enjoy. Ngan bueno, mga kasangkayan, bisan kon masayaw-sayaw pa, pero our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Miyerkules nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon naging ka-partner, Engineer Alquin Baldonido. Ini hi Ate Daisy Lalosa Bilizar, nasiring gidam-i nga salamat, inyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Up. An aton oras sa mga kasangkayan, may-ada na la kita 5 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan para han aton mga balita, yana, Second Eastern Samar Police Mobile Force Company nag-ayuda ha pagsurrender hin usa nga rebelde. Ha padayon nga pagpabaskog han kampanya kontra lokal nga insurhensiya, malangpuson nga gin-ayudahan hadton mga tawhan han Second Eastern Samar Police Mobile Force Company adton pagsurrender hin usa nga miyembro han Underground Mass Organization kon OGMO didto ha Barangay Laurel, bungto hiton General MacArthur, kakulop nga adlaw, February 17. Ini nga operasyon in ginapangunahan ni Police Lieutenant Colonel Marino Azor Estonio, Acting Force Commander, ha ilarom hiton direkta nga superbisyon ni Police Colonel Ernesto Macasil, Provincial Director hiton Eastern Samar Police. An nasabi nga tawo amon ginkilala la nga hi alias Bian, 40 anyos, usa nga parauma. Hiya an miyembro hadton Laurel General MacArthur Eastern Samar Chapter, ha ilarom han pamumuno hin usa nga Gavino Guarino alias Mael, nga nagios ha mga bungto hiton General MacArthur, Llorente ngan nganhi ha syudad hiton Borongan. Boluntaryo nga naghahangyo hin ayuda hi alias Bian ngada hadton mga personahe hadton 2nd ESP MFC para hadton iya pormal nga pagbalik ha piod han gobyerno. An nasabi nga kadaogan amo in bunga hadton pagkakaurusa nga puwersa han 2nd ESP MFC kasugbong adton intelligence unit han ESPPO ngan sugad man suporta gihapon han advocacy group. Ngan samtang ha lain naman nga balita. Pagparig-on han mga impraestruktura dinhi ha Eastern Samar ginsiguro ni Congressman Gonzales ha pakipagsumpayan ha DPWH. Masusi nga ginkonsulta ngan gin-atubang ni Congressman Sheen Gonzales adton liderato han DPWH Eastern Samar District Engineering Office, agod timbangon adton kamutangan han kamapulsanon hadton mga kritikal nga proyekto ha impraestruktura ha bug-os nga probinsya. Usa hadton gintagan hin mabug-at nga atensyon amo an regular nga pagmantener han aton mga national highway. Ginklaro han kongresista adton madagmit nga pitad ngan panginahanglan nga limitaran adton pag-agi hadton heavy trucks nga may-ada timbang nga 15 tubtob 20 ka tonelada. Sigon kan Gonzales, an aton mga kalsada in waray igdisenyo para hadton sugad hini nga kabug-at nga karga, labi na kay diri ini parte hiton Maharlika Highway. Ini nga sitwasyon indugan hadton naobserbaran han kahibang hadton Calbiga Bridge sa Western Samar, rason nga ngatanan nga dagko nga truck in dinhi na naagi hiton aton probinsya. Kon waray dayon polisiya ngan koordinasyon ha butnga hiton DPWH ngan mga local government unit, na mahimumutang ha peligro an integridad han aton mga kalsada. Dugang pa hini, ginhisgutan gihapon adton mga importante nga puntos, sugad han plano nga pagtukod hin bag-o nga District Engineering Office. Hinsabutan nga magsasalawad hin balaudnon hi Congressman Gonzales agod magkamay-ada hin dugang nga DPWH District Office hiton probinsya agod magin paspas an implementasyon hadton mga proyekto ngan mas mapahirani an serbisyo ha mga higrayo nga bungto. Aada liwat gintagad adton uniform design para hadton multipurpose ngan barangay halls dinhi ha probinsya. Iginpahayag han magbabalaod adton paggamit hin uniporme nga disenyo agod masiguro an structural integrity ngan disaster resilience hadton mga buildings. Tuyo hini nga mas episyente nga paggamit han pondo han gobyerno ngan masiguro nga mailob an mga estruktura ha panahon han kalamidad. An aktibo nga konsultasyon ngan estrikto nga pagmonitor in nagpapakita hadton seryoso nga commitment hadton pagtukod hin mas talwas ngan mas madig-on nga pundasyon para han kaupayan han bug-os nga Eastern Samar. Ngan samtang mga unit hiton Philippine National Police ginmanduan nga pakusgon adton ira intelligence drive pagkatapos maaresto hin usa nga lumalangyaw nga aviation student dara hin pag-espiya. Inalerto hiton Philippine National Police adton ngatanan nga police unit ha bug-os nga nasod para bantayan ngan surapoon adton posible nga pag-eespiya o espionage hiton bug-os nga nasod. Ini in matapos maaresto hin usa nga Mongolian aviation student nga may connection ha China ha Iba, Zambales, sigon kan PNP Chief Police General Jose Melencio Nartatez Jr., kinahanglan nga mahipabilin nga magin mabinantayanon ha pag-identify, pagtudlok ngan pagpugong hin anuman nga hulga, labi na kon ini in may-ada kalabutan ha pag-iispiya ha aton nasod. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas.